2,000 roofing sheets are being distributed to each ward in Bulolo District. Among the recipients were settlers at Waria in the Wau Township, who lost a number of their homes during a clash with Biangai landowners in 2020. Addressing local MP and Deputy Prime Minister Sam Basil at the gathering at Maru Block was Waria LLG community leader Benny Kenai, who expressed relief at receiving some form of assistance after waiting for over a year. Mipela i stap in fear, mipela i stap insait long ol planti ol terrorist na ol planti ol problem go long kam. Na mipela i ting olsem, hau bai mipela solvim dispela problem? Na mipela haus i paia, mipela no gat ples long sindaun, mipela no gat ples long mipela, bikos i gat ol liklik ol mangi ol sa wokim trabel, na mipela bikpela man, mipela kisim bikpela bagarap. Tenkyu long yu, yu mekim atem long bringim ol kapa i kam long givim mipela. Bat dispela kapa we yu givim mipela, em i no inap long mipela. Expressing similar sentiments was a teacher in the community, Hans Sewong, who stressed that the school is being neglected. Skul bilong mipela no kisim wanpela samting yet. Tru, em no kisim samting long han bilong yu memba. Mipela laikim, yu no givim long mipela, yu givim long skul. Yu mas givim long skul, so skul bai kisim kapa, em bai lukautim mipela olgeta. Mipela gat tupela haus sik em stap insait long hap. Tenkyu LLG manager. Em putim tupela haus sik mipela stap long hap tu. Mipela gat narapela aid post em stap tu. Please, we want some funding. We want something to make this haus sik bai bikpela. Long caterim dispela population long hia. In response, Bulolo MP Sam Basil said this was only the first batch of roofing sheets that were supposed to be delivered in August 2021, but were delayed due to the leadership tribunal. 10 10 kapa sheets, ol mas sainim wanpela pepa. Na dispela pepa mas kam bek long mi, na mi bai sekim. Oke, mipela bai putim sampela moni antap gen long narapela program yupela laik putim antap long dispela. Mi bai mi no inap tok no, mi bai tok yes tasol. But first of all, mi laikim dispela distribution i mas kamap gut, na no gat toktok mas kamap antap long dispela. Basil assured the community that a reconciliation will still be held between the two parties to put to rest the tension and ill feeling. Rita Jeffrey, TV1 News.